Хусанти универсиада вӗҫленчӗ, унта хутшӑнакансем вара тӗнче тӑрӑх саланса пӗтрӗҫ. Тӑван киле спортсменсем кӑна мар, сывӑ пурнӑҫ йӗркин уявне чаплӑн ирттерсе ямашкӑн чун-чӗре хавалне хывнӑ яш-кӗрӗм те таврӑнать. Паян универсиадӑран Шупашкара чӑваш волонтерӗсем килсе ҫитрӗҫ. Пирӗн студентсем автобусран аннӑ-анман акӑш-макӑшла савӑнӑҫ кӳрекен уява пуҫӗпех чӑмрӗҫ. Чарӑнмасӑр ташлаҫҫӗ хайхисем. Вӗсемшӗн ҫӗрӗпе ҫывӑрманни те нимӗн те мар. Эх, ҫамрӑклӑх! Ҫакнашкал хавхаланупа пӗтӗм Чӑваш Ене ура ҫине тӑраса ташлаттарма пулать-ҫке-ха. Универсиада ҫулӑмӗ вӗсен чӗрисене вут хыптарнӑ курӑнать ҫав. Пире илсе кайрӗҫ Хусана. Пирӗнпе пӗрле карӗҫ 200 ҫын волонтер. Мана унта питӗ килӗшрӗ. Хусан питӗ хитре хула. Волонтер пулмашкӑн темтӗр пултаруллӑ пулмалла мар теҫҫӗ студентсем. Чи пӗлтерӗшли чӗрене итлемелле тата хӑвӑнпа хӑвӑн пек пулмалла теҫҫӗ вӗсем. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренетӗп. Эпӗ Хусанта волонтер движенийӗнче движенине хутшӑнтӑм. Мана питӗ килӗшрӗ. Уйрӑмах чӑваш волонтерӗсем, ытти регионти волонтерсем нумай тус-юлташ тупрӑм. Чи маттуррисене, чи пултаруллисене универсиада йӗркелӳҫисем хавхалантарма та манман. Ҫак ҫырӑва пире Чӑваш патшалӑх университетӗн студентсене пачӗҫ, мӗншӗн тесен эпир ытти студентсем хушшинче чи активлӑ, чи хастар пулнӑшӑншӑн ман шутпа ҫавӑн пек шутлатӑп. Мӗншӗн тесен пирӗн делегаци ачисем ҫав тери питӗ вӑйлӑ ӗҫлерӗҫ, питӗ вӑйлӑ туслӑ пулчӗҫ. Ҫак универсиадӑшӑн питӗ тӑрӑшрӗҫ. Савӑк кӑмӑллӑ таврӑнтӑмӑр Хусантан. Пире питӗ килӗшрӗ. Россия! Казань!